Hora con el corazón radio. Una familia en comunión con Cristo presenta la liturgia de las horas. 8 de octubre del 2024. Martes de la vigésima séptima semana del tiempo ordinario. Feria. Salterio correspondiente al martes de la tercera semana. Laudes. Oración de la mañana. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Venid, adoremos al Señor, Dios soberano. Antífona del Salmo 94. Venid, aclamemos al Señor, demos vítores a la roca que nos salva. Entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Venid, adoremos, Venid, adoremos al, al Señor, Señor, Dios soberano. Dios soberano. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses. Tiene en su mano las cimas de la tierra. Son suyas las cumbres de los montes. Suyo es el mar, porque Él lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Venid, adoremos, adoremos al, al Señor, Señor, Dios soberano. Entrad, postrémonos por tierra. Bendiciendo al Señor Creador nuestro, porque él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que él guía. Venid, adoremos, adoremos al, al Señor, Señor Dios soberano. soberano. Ojalá escuchéis hoy su voz. No endurezcáis el corazón como en Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando vuestros padres me pusieron a prueba y me tentaron. Aunque habían visto mis obras. Venid, adoremos, Venid, adoremos al, al Señor, Dios soberano. Durante cuarenta años aquella generación me asqueó y dije: Es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso. Venid, adoremos al, Venid, adoremos al, al Señor, Dios soberano. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Venid, adoremos, adoremos al, al Señor, Señor Dios, soberano. Dios soberano. Himno. Señor, el día empieza. Como siempre postrados a tus pies, la luz del día queremos esperar. Eres la fuerza que tenemos los débiles, nosotros. Padre nuestro que en los cielos estás, haz a los hombres iguales, que ninguno se avergüence de los demás, que todos al que gime den consuelo, que todos al que sufre del hambre la tortura, le regalen en rica mesa de manteles blancos. Con blanco pan y generoso vino, que no luchen jamás, que nunca emerjan entre las áureas mieses de la historia, sangrientas amapolas, las batallas. Luz, Señor, que ilumine las campiñas y las ciudades, que a los hombres todos en sus destellos mágicos envuelva luz inmortal. Señor, luz de los cielos. Fuente de amor y causa de la vida. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Amén. Señor, has sido bueno con tu tierra. Has perdonado la culpa de tu pueblo. Antífona del Salmo 84. Señor, has sido bueno con tu tierra. Has restaurado la suerte de Jacob, has perdonado la culpa de tu pueblo, has sepultado todos sus pecados, has reprimido tu cólera, has frenado el incendio de tu ira. Restauranos, Dios salvador nuestro, cesa en tu rencor contra nosotros. ¿Vas a estar siempre enojado o a prolongar tu ira de edad en edad? No vas a devolvernos en la vida, para que tu pueblo se alegre contigo. Muéstranos, Señor, tu misericordia y danos tu salvación. Voy a escuchar lo que dice el Señor: Dios anuncia la paz a su pueblo y a sus amigos y a los que se convierten de corazón. La salvación está ya cerca de sus fieles, y la gloria habitará en nuestra tierra. La misericordia y la fidelidad se encuentran, la justicia y la paz se besan. La fidelidad brota de la tierra y la justicia mira desde el cielo. El Señor nos dará la lluvia y nuestra tierra dará su fruto. La justicia marchará ante Él. La salvación seguirá sus pasos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor, Señor has, has sido, sido bueno con, con tu, tu tierra. tierra. Has, has perdonado, perdonado la culpa de, de tu, tu pueblo. Mi alma te ansía de noche, Señor. Mi espíritu madruga por ti. Antífona del cántico del libro del profeta Isaías, capítulo 26. Tenemos una ciudad fuerte, apuesto para salvarla murallas y baluartes. Abrid las puertas para que entre un pueblo justo que observa la lealtad. Su ánimo está firme y mantiene la paz, porque confía en ti. Confiad siempre en el Señor, porque el Señor es la roca perpetua. La senda del justo es recta. Tú allanas el sendero del justo. En la senda de tus juicios, Señor, te esperamos, ansiando tu nombre y tu recuerdo. Mi alma te ansía de noche, mi espíritu en mi interior madruga por ti. Porque tus juicios son luz de la tierra. Y aprenden justicia los habitantes del orbe. Señor, tú nos darás la paz, porque todas nuestras empresas nos las realizas tú. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi alma te, te ansía, ansía de noche. De noche. Señor, Señor, mi, mi espíritu, espíritu madruga por ti. Por ti. Ilumina Señor tu rostro sobre nosotros. Antífona del Salmo 66. El Señor tenga piedad y nos bendiga. Ilumine su rostro sobre nosotros. Conozca la tierra tus caminos, todos los pueblos tu salvación. Oh Dios, que te alaben los pueblos, que todos los pueblos te alaben. Que canten de alegría las naciones. Porque riges el mundo con justicia, riges los pueblos con rectitud, y gobiernas las naciones de la tierra. Oh Dios, que te alaben los pueblos, que todos los pueblos te alaben. La tierra ha dado su fruto, nos bendice el Señor nuestro Dios, que Dios nos bendiga, que le teman hasta los confines del orbe. Gloria al Padre. Y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ilumina, Ilumina Señor, Señor, tu rostro sobre nosotros. sobre nosotros. Lectura breve de la primera carta del Apóstol San Juan, capítulo 4, versículos 14 y 15. Nosotros hemos visto y damos testimonio de que el Padre envió a su Hijo para ser Salvador del mundo. Quien confiese que Jesús es el Hijo de Dios, Dios permanece en él y Él en Dios. Dios mío, peña mía, refugio mío, Dios mío. Dios mío, peña mía, refugio mío, Dios mío. Mi alcázar, mi libertador. Refugio mío, Dios mío. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Dios mío, peña mía, refugio mío, Dios mío. El Señor nos suscitó una fuerza de salvación, según lo había predicho por boca de sus profetas antífona del cántico evangélico de Zacarías, el Mesías y su precursor. Bendito sea el Señor Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David su siervo, según lo había predicho desde antiguo, por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian, realizando la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham para concedernos que libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos, le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, no visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombra de muerte para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El, el Señor, Señor nos suscitó una fuerza de salvación, según lo había predicho, por boca de sus profetas. profetas. Pereces. Adoremos a Cristo, que con su sangre ha adquirido el pueblo de la nueva alianza, y digámosle suplicantes: Acuérdate, Acuérdate, Señor, de, de tu pueblo. pueblo, Rey y Redentor nuestro. Escucha la alabanza que te dirige tu Iglesia en el comienzo de este día y haz que no deje nunca de glorificar tu Majestad. Acuérdate, Acuérdate Señor. De tu pueblo. Que nunca, Señor, quedemos confundidos los que en ti ponemos nuestra fe y nuestra esperanza. Acuérdate, Acuérdate Señor, de, de tu pueblo. Mira compasivo nuestra debilidad y ven en ayuda nuestra, ya que sin ti no podemos hacer nada. Acuérdate, Acuérdate Señor, de, de tu pueblo. Acuérdate de los pobres y desvalidos, que el día que hoy empieza les traiga solaz y alegría. Acuérdate, Acuérdate Señor, señor de, de tu pueblo. Se pueden añadir algunas intenciones libres. Acuérdate, Señor, de tu pueblo. Ya que deseamos que la luz de Cristo ilumine a todos los hombres, pidamos al Padre que a todos llegue el reino de su Hijo. Pater noster cuies in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum, ...da nobis odie... edimite dimite nobis nostra... ...sicut et nos dimitimus... ...de vitoribus nostris... ...et ne nos inducas... ...in tentationem... ...set liberanos a malo... ...oremos... ...Dios Todopoderoso... ...de quien dimana la bondad y hermosura de todo lo creado... ...haz que comencemos este día con ánimo alegre y que realicemos nuestras obras movidos por el amor a ti y a los hermanos. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén. Amén.